Koila Sangti arlong kedo ajo ansi forest staff pabatchot nangji kali. East Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong ahoi border alongsi staff pabatvek nangji kali pulote methang alongle thengpi cheraikom un-e pusi KATSSA atum pen kejong. Forest department ka strong ke-ong muchot ke ha Lahorian pen dak la Manja dak chot. La nan ma Sangti kiphur ke-ong he. Laso dak mate chijok un-e chipek un-e lahai tu. Eta border ajo ave mati. Ning oi ne forest department atum ta lason abang ke charjudet si keme. Itame nelitum ahin pen chorolo forest department atum jongsi ave puta ako pini thengpi thengphrang lahai kejok van ta ave. Sitame laso angbong sitame itum pulo, nohok tame netum ta tok anu ta netum pinangan kedam do, hala border along latum dothip nangji adim abang ke ave. Dam ta ingtungte latum hai appointment ta. Bonta la Manja range, la Langmelia range, konama Koila kanghu, konama Sangti kanghu ke-ong adim abang mate forest staff ta available latum. Hala party si le abang ta, party si dolang, lapu-an latum abang ta. Lasi lason asai khi abang ke chokche. Netum pu abang ke. Lasi netum abang ta kachiningri abang ke border along non son ghotona avedetji aphan non ilitum ta alangli men ta me tengne pon nangne, je Bidya Sing Lekthe, alangli ke ahokpet akachisong along CM aphan ta aphrang ta alangli kachiningri alam ta do, staff kedo kadure pen ajok, lasi prapjin pen nelitum akeduk kesung nanglangthap kipu alamthe ta do, lasi ningduklo. Lapen ako alangli lamthe ason thakthaksi nelitum CM aphan ta ako chiningri angtung abang ke prapjin pen kador kedor pluk forest avo anghoi abang ke pepleng-etsi akeme. Karbi Anglong Autonomous Council keparlo thomkep department angbong pen jakong kethenei lapen council medu kelong ke-ongnei pulote Forest Department henlo. Anparta Forest Department kelang kachari ahemphu lake CEM Tuliram Ronghang henlo. Seta bangso a-department along kopi koson pen lone middleman mate angbong kachejokdun atum kalili kalanglang keklemtap ajoine sakori amen pen lakh lakh atangka kedukdet arat avi chongsipdunsi akhei adat cheselam-ilo. Padu abangke asakori ta pithekthesi ahok he illegal appointment alo pikraichot. Bangso ajoine bang 100 sose arat atum amek rimek lang pen keduk kesung chejinso meme athe alanglitum sakori longji mene pusi alongle phelang chepadoi-etlo. Bangso aputhak atumi Bokolia PHE IB along KATSSA asong pherangke amei kephathu. Alanglitum kaningje ateng ke Karbi Anglong Autonomous Council Forest Department along prapjin pen forest staff mate anghoi pabat nangji. A post abang create vek nangkokpo. Create, lake create abang ke lake council atumsi chepass nangkokpo, chingvai vek nangkokji. Athe keklem mo ave, a post kavesi keklem mo avesi latum ke alu chot krai chotlo mati. Tangka chopidetlo, alu ta pilo, bonta klem athai avedetlo. Lasi labangso keklem kedam athai kedoji aphan ke asakori a post abang create nangkokpo latum. Latum do-o a post create nangkokpo. Pen nangko isi abang create vek nangkokpo. Athe a situation non ta ilitum ke Karbi Anglong lo lahenlo, ilitum border an. Non langon itum dak Khutkhuti amat ta. Dak ilitum Nagaland border amat ta hala dak forest a staff atum dorde. Along tin a border ta langon, non west anat ason son nelitum phori dam ke adim ta amen ta chini-etlo ta border along. Hala forest asai hem ke mat rikang jirhup jirhup chot mati. Staff dorde. Me ave, lang ave, tovar ave. Ala menmen alangtum kopine pina ta sai kedam aphan gari ave, motor ave, lapuson mati. Staff masi dorde, inut banghini dolik chot. Kosonsi ante bang kanghu kanghi along kachitengkhengdun unpo ma, keraidun unpo mati. Lasi nelitum pen chiningri abang ke council abang akenangsot chingvai nangjong lake forest aphan jakong pichot kali, lake Karbi Anglong alongle keraikom asaikhi atumlo latum. Labang 100 illegal appointment alo ke-ot krai atum aphan kam paklem longvek nangji pusi jongpon. Athe border along anke forest office do bonta staff kave si ke-ong. Laso ajoine si Mukroh along ta lamki kedo-ilo. Lasi border along prapjin pen staff pabat nangji, ahokpet methang alongle thengpi cheraikomdun unpo. Lasi Forest Department atum Manja, Longnit, Langmili malom Koila Sangti arlong kedo ajo staff pabat aret ke chokche. Jasemet border alongsi padodam nangji puta jongpon. KATSSA asong ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang alamchak ateng pen paplengpo pusi choningri pon. Athe alangli ke alo peng jongsi kechak lote aseta karklilo pu. CEM kehai aphan ning kethe do. Athe alangli kopima kebar alam ke pejo pen setame alam chak an abang ke kechepapleng si ke-ong. Lasi la tame thedung pina. Jongsi pechak chedetlo putangte kevangji election along ke alangli nelitum ta choningrilo lason kechak pen klemkledetji asai an abang kechak chedet nangji pu abang si pulo. Rat aphan ning pethetap nangne pu abang lo. Setame non abang alangli ning pethetap kali, alangli pechunvekji, labang pharo kali, alangli bang suri si piji. Nelitum labang ke ning kethe do lapulo he. Lasi prapjin pen forest staff pabatsi border malom kedo-an ahokpet methang alongle thengpi thengphrang cheraikomdun ajakong long unpo puta jongpon. Pherangke amei along KATSSA ameiphu Samson Ingti pen lapen aro arim atum chetongdun. Nang keding ilitum aphan labangso alo nangpalelo nangklem pitha pu. Tame alanglitum aphi abang ke tokjir pen akaningri alo kedokok pen ajok nelitum penang an ajir keding otlo. Pen inghong bomlo, lasi aron ateng pen kedam nangji an nelitum dampilo. Non labangso alo achet ba laso aputhak alam abang ke council ansi lelo. Lasi la-an abang ke council officially abang ke alangtum department dokok apot department atum a-duty lo. Nelitum ke rat asi angtong klem pinangji pulo, ko-an ma nelitum je rat aphan kechesong pinangji la itum legally pen je officially pen nangtum tokjir nangpinon, nelitum chingvai pulo. Nelitum authority nelitum kepinangji angdeng an pelelo, lasi department along pen Chief Conservator office along pen pelelo, Chief Conservator pen nelitum aphan ako council an nangpadam tailo, council along lo lelo, dak forest atum pen. Lasi hadak alangtum tokjir chepachinilo, ahoklo. Illegal appointment setame je PCCF a-office pen klangdetlo. Lapen lasonsi toklo, haladak ahokpet lo illegal si keklang pen ajok officially record abang ke nil avedetlo pulo. Lasi laso aputhak abang ke nelitum pu abang ke ahoklo, bang Karbi Anglong akeja atum ta do, lake politician apar alongsi leroklo. Lasi nelitum ning kethe abang ke council an leroklo, lasi laso aputhak kethe theni alangtum a-knowledge adolo lapen chingvailo pusi nelitum ning thedolo, ba jojo pen nelitum labangso alam ta menem palelo. Alangtum kechingvai aputhak lasi. Jane latum der chet tahai mene athe authority kadokave alam do, athe kipi kanghu ke alangtum ke pino da, lapen alangtum klem ling sitame aron pensi klemji. Lasi nelitum angbong ba nelitum asong pen pinang an keklem along kachini putangte rat atum ta ajir dingkluilo tema. 2021 June pen lo putangte nonke parpik lo longji ma longle ma laso ning thethe bibi si dokok mati. Lasi labangso ning thethe bibi along nelitum ta arjap dunlo, nelitum thek un tang-o lapu kali. Bonta me je itum Karbi Anglong lo pusi, Karbi methang a-right lo pusi ilitum ta keduk kesung ke ilitum council, methang council lo, council aphan le ilitum ningri pipe te avedetlo pu alam si, hala ako council atum ta rat aphan ning pethe alam do. Nanglitum kadokave media atum si labangso alam tame nangtum media thengno si alangli jailo, je ilitum Karbi Anglong atum aphan pilo keklem ponji, keduk kesung atum aphan pilo aning kepathe. Athe CM akehai masi alangli lam chakpi, lapusi nelitum ning thelo, ketong thekthela. Tame alangli ke lam ningje tanglote keklemvek amonit abangphu. Ilitum Karbi Anglong Chief Executive Member alangli abangke. Je CM akehai ke alangli ke kopima kaningje, alangli ke asai chepachun. Apotsi non ta nelitum ning kethe abangke alangli kadokave kachingvai chingsai pen alangli klem pivekji, alangli ketong thekthe tahai, athe alangli akaprek kaprek asai ta dopik apotsi je la kesung lo pule menmen alangli ta keklem me akam ta kali, lake nelitum ning kethe do. Lapen isi ning kethe klong abangke non kedamtang an alangli kopisi anghu pen kebar ma, alangli labangso alam kepelam dak abangke theklongle lang. Lapusi rat atum ta me ning theklong pen kachunghong nangji abangke alangli rideng si forest department kedovek apotsi alangli chepachunvekji pu abang nelitum ta ning kethe abang do. Kachongthuivek abangphu, abangphi ta do-o. Bonsitame nelitum ketheklong abangke ihin pen langlo pangte chokchepiklo. Chokchepiklo, klem pipedet nangji apotlo. Seta ihin pen kelang abangke ako nelitum abangke kachorolo. Kachorolo. Athe pi apot ma Alanglitum si hangpilo, pelongpilo. Penang an atum hang kechun ta do tahai bon, itum ketheklong ateng abangke. Lapusi nelitum ke ahokpet abangke organization, je mane aphan nelitum si justice je law aron nelitum endet si kangsaiji. Mane aphan adai ke-enji, areng ke-enji, areng ahu kepasoji pu abangke nelitum ke labangso ahin abangke klemkledetlo. Lasi labangso keklemkle alam alangtum abangke response en tu je labangso non labangso KATSSA asong atum keklem along hetame nephan ke nemen nekur ne-et epon ne kejoklo pu abang ta mathari. Athe nelitum lasonsi rat aphan lamchak do, hini a-step do, council atum jongsi dengdedet pulo tangte ako kaprek along ke pilo sorkar along ke kedolang ke court along avelo mati. Lasi bang pharo amonit bang parjapsi nelitum ke bang pharo aridak MC mane court an abang ke japidun nangkokpo. Nelitum pipi rat atum pachipi nang. Sitame nelitum ke keklem nangji, kejadun nangji, amek anu ke pachichar nangji adim ke nelitum kejongpidun nangkokpo. Lasi hadak tame legal advice atum do tahai, legal advice atum pen MC rat aphan lapuson rat atum kesunglo klem pime, keklemji atovar doma. Jongsi do putangte rat aphan rap tha pu abang nelitum ta chingkipidun nangkokpo. Je rat atum ba hala middleman pulo, hala sakuri amen pen kachongthui abangphu atum aphan nelitum kether lapu kali, nelitum therthe pen ako pini arni ta nelitum ke atum aphan ning oi thai ta ave. Pen atum aphan kangsai alam ta ave. Lapen nelitum ta kechinine ta kali chini. Lapen ladak middleman chot ta kali. Forest along a government officer atum aphan sitame nelitum hala poisa kepivek abangphu atum ta nangthan do. Sitame nelitum la le nelitum akam kali, lake nelitum already complain etlo, lake department atum si action chi-en nangji. Athe nelitum hala ka-demand adap along lapulo je nangtum sonni sonthom nelitum ka-demand dolo. La kalite la, kali tame nangtum kechokche abangphu aphan involvement atum aphan ke nangtum aron ateng, nanglitum forest a-act ateng pen karkan dokok pute latum aphan ingsai vek nangji, nangtum chi-ot vek nangji pusi nelitum department aphan ke putang do. Lake forest department lapen council atum chingvaisi lake nelitum ke aron ateng pen thom ningri pilo, lake chokche pu ahormu abang nelitum paklang pilo. Asakuri kavedet ajoksi bang pharo isi hini ne kedo abangphu atum ta keklem athai ave si kagos si-ot krailo mati. Lake non ke ahokpet ke department pen council a-responsible binong lo lake. Alanglitum abang ke a-post bedi hala keklemji adim hedi a-post abang create vek nangkokpo. Create lake create abang ke lake council atum si chipas nangkokpo, chingvai vek nangkokji. Athe keklem mo ave, a-post kave si keklem mo ave si latum ke alu chi-ot krai chotlo mati. Tangka chopidetlo, alu ta pilo, bonta klem athai avedetlo. Lasi labangso keklem kedam athai kedoji aphan ke asakuri a-post abang create nangkokpo latum. Latum do-o a-post create nangkokpo. Pen nangko isi abang create vek nangkokpo. Athe a-situation non ta ilitum ke Karbi Anglong lo lahenlo, ilitum border an. Non langon itum dak Khutkhuti amat ta. Dak ilitum Nagaland border amat ta hala dak forest a-staff atum dorde. Along tin a-border ta langon, non west anat ason son nelitum phori dam ke adim ta amen ta chini-etlo ta border along hala forest asai hem ke mat rikang jirhup jirhup chot mati. Staff dorde. Me ave, lang ave, tovar ave. Ala menmen alangtum kopine pina ta sai kedam aphan gari ave, motor ave, lapuson mati. Staff masi dorde, inut banghini dolik chot. Kosonsi ante bang kanghu kanghi along kachitengkheng dun unpo ma, kerai dun unpo mati. Lasi nelitum pen choningri abang ke council abang akenangsot chingvai nangjong, lake forest aphan jakong pichot kali, lake Karbi Anglong alongle keraikom asaikhi atumlo latum ke. Lasi non theklong ning oilak tahai mene neli asap example endet pu he. Forest a-department ka strong ke-ong muchot ke ha Lahorian pen dak la Manja dak chot. La nan ma sangti kiphur ke-ong he. Laso dak mate chijok un-e chipek un-e lahai tu. Heta border ajo ave mati. Ning oi ne forest department atum ta lason abang ke charjudet si keme. Sitame nelitum ahin pen chorolo, forest department atum jongsi ave puta ako pini thengpi thengphrang lahai kejok van ta ave. Sitame laso angbong sitame itum pulo, nohok tame nelitum ta atok anu ta nelitum pinangan kedam do, hala border along latum dothip nangji adim abang ke ave. Dam ta ingtungte latum hai appointment ta. Bonta la Manja range, la Langmelia range, konama koila kanghu, konama sangti kanghu ke-ong adim abang mate forest a-staff ta available latum. Hala party si le abang ta party si dolang. Lapu-an latum abang ta. Lasi lason asai khi abang ke chokche. Nelitum pu abang ke. Lasi nelitum abang ta kachiningri abang ke border along non ason ghotona avedetji aphan non, ilitum ta, alangli men ta me tengne pon nangne, je Bidya Sing Lekthe, alangli ke ahokpet akachisong along CM aphan ta aphrang ta alangli kachiningri alam ta do, staff kedo kadure pen ajok, lasi prapjin pen nelitum akeduk kesung nanglangthap kipu alamthe ta do, lasi ningduklo. Lapen ako alangli lamthe ason thakthaksi nelitum CM aphan ta ako, chiningri angtung abang ke prapjin pen kador kedor pluk forest avo, anghoi abang ke pepleng-etsi akeme. Nelitum ahin pen binong nelitum KATSSA hamphang asong binong pen ke nelitum, mane forest department aphan kachisongji pu ta nelitum matha ponpe, lapen council aphan nelitum, kachisong ponji pu ta mathathe. Setame ladak abang ke isi abang nelitum sai jokji keklem nangkok na pu adim abang ke je nelitum aphan penang an atum aning kachethe pen ba ase angtong nangchipi pitha ba nangchisong pitha pu abangphu bangphi dokok pen ajok sai jokji klempi nangkok na pu abang. Lasi sai jokji klem nangkok pute mo pen neli ningjelo. Lasi nelitum ta isi apor hotpo, ningkan hini kethom chokletpo mati hodi, 2021 June achiklo pen 2023 June 29 anlo pulo tangte. Lasi halaso kechok ahut abang ke, alangtum dharna do nangne, Semson Sing Ingti Park along chingrum chom nangne, council a-gate along banghini bangthom to chom nangne, chelangno ong pu setame, kachelangno abang ke to, nelitum akeme keno abang riridetpo setame, sai jokji klempi nangkok na pu alam. Lasi sai jokji lapuson akachisong hongklam along nelitum ta vang ingtungte, lasi ne pevang longripo abang si nelitum, council atum aphan ta kachiningri. Lasi vang jokloji aphan nelitum akaningripi kehangpi ke je rat akesung ramoi. Je rat atum je voreng anghoi pen penang an tangka alangtum chainong chilong longle chet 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 chijorsi kipi pulo. Lapen ako jongsi pipere pute non ke anuttin hala beneficiaries abang ke je media thengno ke face ji aphansi chesik dingdanglo. Kisuman abang ke nangne don atum methang Karbi Anglong pen ne nong juno dagi apotsi bang amen ako ta itum nong nangne, athe lake non department aphan chongthu, chiningri nang department atumsi lang nangpo. Lapen jokjedetlo putangte kaprek mo kachisong atovar ta klem nangkokpo. Setame ilitum aphan ning theklong alamthe do, CM akehai masi kechak apotsi rat aphan, nelitum aphan le kechak kali, rat aphan, ilitum aphan le kechak alam do. Lasi ning the nangji, ilitum non ketonglo pule, menmen kelongji kali, bang kan, itum kachingvai nangji, kisi kedang nangji alam do. Asakuri pikrei pen setame bang pharo along ke asakuri adormaha alam ta do mati di. Lasi alanglitum ta kadokave budget session kadokave kachipon pen, konane alangtum a-funding kadokave lahai kachingvai chingsai alam ta do, nelitum matha la. Lasi alangtum ta lahai keder, lahai pen sa keder ma pusi matha lasi. Hala kelongledet abangphu atum aphan tame itum ahin pen chiningri. Asap o chipaningding chetlo putangte chunji ba nanglangji, inghonji, lapu-an arat ke-ong aphan lapu ma alangli lupungpe, pamanghu prongpe pu abangke CM akehai aphan ning kethe do. Athe alangli kopima kebar alam ke pejo pen setame alam chak an abangke kechipaplengsi ke-ong. Lasi la tame thedung pina. Jongsi pichak chedetlo putangte kevangji election along ke alangli, nelitum ta chiningrilo lason, kechak pen klemkledetji asai an abangke chak chedet nangji pu abangsi pulo. Rat aphan ning pethetap nangne pu abanglo. Setame non abang alangli ning pethetap kali, alangli pechunvekji, labang pharo kali, alangli bang suri si piji. Nelitum labangke ning kethe do lapulo he.